Tu m'as fait infini, tel est ton plaisir. Ce frêle calice tu l'épuises sans cesse, et le remplis sans cesse à neuf de fraîche vie. Cette petite flûte de roseau, tu l'as emportée par les collines et les vallées, et tu as soufflé au travers des mélodies éternellement neuves. À l'immortel toucher de tes mains, mon cœur joyeux échappe ses limites et se répand en ineffables épanchements. Tes dons infinis, je n'ai que mes étroites mains pour m'en saisir. Mais les âges passent, et encore tu verses, et toujours il reste de la place à remplir. Quand tu m'ordonnes de chanter, il semble que mon cœur doive crever d'orgueil, et je regarde vers ta face, et des pleurs me viennent aux yeux. Tout le rauque et le dissonant de ma vie font en une seule suave harmonie, et mon adoration éploie les ailes comme un joyeux oiseau dans sa fuite à travers la mer. Je sais que tu prends plaisir à mon chant. Je sais que comme un chanteur seulement, je suis admis en ta présence. Mon chant largement déployé touche de l'extrémité de son aile tes pieds que je désespérais d'atteindre. Ivre de cette joie du chanter, je m'oublie moi-même et je t'appelle ami, toi qui es mon Seigneur. Mais comment toi tu chantes, maître, je l'ignore. Et j'écoute toujours dans l'éblouissement silencieux. La lumière de ta musique illumine le monde. Le vital souffle de ta musique roule de ciel en ciel. Le flot sacré de ta musique à travers les digues de pierre se fait jour et se précipite. Mon cœur aspire à se joindre à ton chant, mais s'efforce en vain vers la voix. Je parlerai, mais aucun chant ne se forme de mon langage, et je me lamente confus. Ah, tu as fait mon cœur captif, maître, dans les lacs infinis de ta musique. Vie de ma vie, toujours j'essaierai de garder mon corps pur, sachant que sur chacun de mes membres repose ton vivant toucher. Toujours j'essaierai de garder de toute fausseté mes pensées, sachant que tu es cette vérité qui éveille la lumière de la raison dans mon esprit. Toujours j'essaierai d'écarter toute méchanceté de mon cœur et de maintenir en fleur mon amour, sachant que tu as ta demeure dans le secret autel de mon cœur. Et ce sera mon effort de te révéler dans mes actes, sachant que c'est ton pouvoir qui me donne force pour agir. Je te demande en grâce, permets qu'un instant je me repose à t'écouter. Les œuvres que j'ai entreprises, je les finirai par la suite. Privé de la vue de ta face, mon cœur ne connaît ni repos ni répit, et mon labeur n'est plus qu'une peine infinie dans un illimité désert de peine.
Aujourd'hui, l'été est venu à ma fenêtre, avec ses murmures et ses soupirs, et les abeilles empressées font la cour au bosquet fleuri. Voici l'heure de la quiétude et de chanter face à face avec toi la consécration de ma vie dans le silence de ce surabondant loisir. Cueille cette frêle fleur, prends-la vite, de crainte qu'elle ne se fane et ne s'effeuille dans la poussière. S'il n'y a point place pour elle dans ta guirlande, fais-lui pourtant l'honneur du contact douloureux de ta main. Cueille-la. Je crains que le jour ne s'achève avant que je ne m'en doute, et que le temps de l'offertoire ne soit passé. Bien que sa couleur soit discrète et que timide soit sa senteur, prends cette fleur à ton service et cueille-la, tandis qu'il en est temps. Mon chant a dépouillé ses parures, je n'y mets plus d'orgueil. Les ornements gêneraient notre union, ils s'interposeraient entre nous, et le bruit de leur froissement viendrait à couvrir tes murmures. Ma vanité de poète meurt de honte à ta vue. Ô maître poète, je me suis assise à tes pieds, que seulement je fasse de ma vie une chose simple et droite, pareille à une flûte de roseau, que tu puisses emplir de musique. J'étais allé mendiant de porte en porte sur le chemin du village, lorsque ton chariot d'or apparut au loin, pareil à un rêve splendide. Et j'admirais quel était ce roi de tous les rois. Mes espoirs s'exaltèrent, et je pensais c'en est fini des mauvais jours, et déjà je me tenais prêt dans l'attente d'aumônes spontanées et de richesses éparpillées partout dans la poussière. Le chariot s'arrêta là où je me tenais, ton regard tomba sur moi, et tu descendis avec un sourire. Je sentis que la chance de ma vie était enfin venue. Soudain alors tu tendis ta main droite et dis « Qu'as-tu à me donner ?» Ah, quel jeu royal était cela, de tendre la main au mendiant pour mendier. J'étais confus et demeuré perplexe. Enfin de ma besace, je tirai lentement un tout petit grain de blé et te le donnai. Mais combien fut grande ma surprise lorsqu'à la fin du jour, vidant à terre mon sac, je trouvai un tout petit grain d'or parmi le tas de pauvres grains. Je pleurai amèrement alors et pensai que n'ai-je eu le cœur de te donner mon tout.